إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak terasa kita sudah berada di bulan Zulqa'dah. Kita telah meninggalkan bulan Syawal dan bulan suci Ramadan. Bulan Ramadan tidak terasa ternyata sudah berlalu penuh dengan kenangan. Kita memiliki semangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lanjutkan dengan bulan Syawal, kita dengan penuh kegembiraan merayakan daripada kebahagiaan setelah kita melakukan aktivitas penuh di bulan suci Ramadan dengan tentunya kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Zulqa'dah merupakan di antara bulan haram yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana di dalam surah At-Taubah ayat 36, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum." Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya sesungguhnya di sisi Allah Subhanahu wa taala itu ada 12 bulan sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Allah pada hari, pada waktu penciptaan langit dan bumi. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan haram. Itulah agama yang lurus. Maka janganlah kalian melakukan kezaliman terhadap diri kalian, yaitu pada bulan-bulan haram tersebut. Nah, Rasulullah SAW beliau menyebutkan yang mana dimaksud daripada bulan-bulan haram tersebut. Beliau menyampaikan bahwa as-sanatu 12 syahran minha arba'atun hurum. Dari 12 bulan tersebut ada 4 bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salasatu mutawalliyat, 3 bulan yang berturut-turut. Zulqa'dah, Zulhijjah dan Muharram. Mudhar, Rajab, baina Jumada wa Sya'ban. Dan bulan Rajab bersendirian terletak antara bulan Jumadil akhir dan bulan Sya'ban. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada surah At-Taubah ayat 36,
Satu hal yang diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita adalah larangan untuk berbuat zalim pada diri sendiri pada bulan tersebut. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Kenapa? Karena bulan itu adalah bulan yang haram, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tentunya kita juga memuliakan kehormatan daripada bulan tersebut. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentang masalah kezaliman. Kezaliman adalah merupakan di antara perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kita lakukan di bulan haram tersebut, Allah akan melipat gandakan balasan, hukuman, ganjaran orang-orang yang melakukan perbuatan zalim bulan haram tersebut. Tetapi sebaliknya juga ketika kita melakukan amal-amal kebaikan, amal-amal soleh bulan haram tersebut, juga Allah akan melipat gandakan daripada pahalanya. Kezaliman adalah merupakan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana di dalam hadits qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ibadi, inni haramtu ala nafsi zulma waja'altu bainakum muharrama fala tadhalamu." Allah berfirman, "Wahai hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan atas kalian, atas diriku, yaitu perbuatan zalim. Maka aku juga telah menjadikan haram terhadap kalian. Maka janganlah kalian saling menzalimi." Jelas di dalam hadis qudsi ini, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah mengharamkan atas dirinya perbuatan zalim itu. Kemudian yang kedua, Allah mengharamkan untuk kita saling menzalimi di antara kita. Kezaliman itu adalah meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Dan lawan daripada kezaliman itu adalah al-adl, kejujuran, keadilan. Keadilan itu adalah menempatkan sesuatu pada tempatnya. Nah, ada beberapa bentuk kezaliman, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah kezaliman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah kezaliman terhadap sesama manusia. Kemudian yang ketiga adalah kezaliman terhadap diri sendiri. Kezaliman terhadap Allah Subhanahu wa taala itu merupakan kezaliman yang paling besar, yaitu adalah asyirku. Seorang hamba mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang diwanti-wanti oleh Luqmanul Hakim ketika beliau mendidik, mentarbiyah daripada putra-putra beliau. Ketika beliau memerintahkan untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau melarang untuk melakukan perbuatan syirik. Dan beliau mengingatkan, "Inna syirka la zulmun azim." Sesungguhnya perbuatan syirik itu adalah kezaliman yang paling besar. Dari segi duduk kezaliman itu yang paling besar adalah kita berbuat zalim kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak menempatkan Allah kepada posisi yang sebenarnya. Pada tempat yang sesungguhnya itu adalah tauhidullah, kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua adalah menzalimi daripada sesama manusia. Tentunya berbagai macam bentuknya, entah itu dengan ucapan kita atau kemudian perbuatan kita, dalam bentuk mengambil daripada hak-hak saudara kita sesama manusia. Dari segi ucapan, ya, membohongi dia, kita menipu dia dengan ucapan kita, kita mencelah, kita merendahkan, dan seterusnya. Itu buat daripada bagian daripada kezaliman terhadap saudara kita. Dari segi perbuatan adalah kita mengambil barangnya yang merupakan haknya, kita mengambil miliknya, kita mencuri, ya,
kita merampas, kita kemudian memanfaatkan daripada hak miliknya tanpa kemudian seizinnya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Terkadang perkara sepele, ya. Mungkin karena kita menganggap juga sudah dekat dengan diri kita, saudara kita. Kita terkadang seenaknya memakai barangnya tanpa kemudian minta izin kepadanya. Nah, sudah, saya akan bersahabat, berteman, ya. Kecuali ada perjanjian sebelumnya. Tetapi namanya ya hak sebagai seorang manusia, ketika kita memakai daripada barangnya, haknya, maka sebaiknya kita minta izin supaya kita tidak terjatuh pada perbuatan kezaliman. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga adalah kezaliman terhadap diri sendiri. Kezaliman terhadap diri sendiri terkadang itu terkait juga dengan hak Allah Subhanahu wa taala. Misalnya meninggalkan salat, meninggalkan puasa yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menikmati barang-barang yang diharamkan oleh Allah, minum khamar dan semacamnya yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bagian daripada yaitu menzalimi daripada diri sendiri. Jadi tiga bentuk itulah bentuk kezaliman. Kezaliman kepada Allah, kezaliman kepada sama manusia, dan kezaliman terhadap diri sendiri. Kezaliman terhadap Allah dan terhadap diri kita sendiri itu adalah mudah untuk kemudian kita yaitu membebaskan diri darinya. Ketika kita berbuat syirik, kemudian kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbaiki tauhid kita kepada Allah, Allah kemudian bisa memaafkan kita, mengampuni kita. Sebagaimana sebelum datangnya Islam, sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka bergelima di dalam kesyirikan. Tetapi setelah masuk ke dalam Islam, mereka meninggalkan semua bentuk-bentuk kesyirikan yang telah mereka lakukan. Mereka kembali bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya kesyirikan yang paling besar akibatnya adalah ketika seorang hamba meninggal dalam keadaan musyrik. Itulah kezaliman yang tidak akan dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dosa yang terkait dengan diri kita sendiri. Dosa yang terkait dengan diri kita sendiri, entah itu dosa-dosa besar atau dosa-dosa kecil. Kalau dosa-dosa besar itu butuh taubat nasuha dari kita. Kita mungkin terjatuh waliyadzubillah dalam perbuatan zina, meminum khamar, melakukan dosa-dosa besar yang lain. Kemudian kita sadar, kita taubat, tidak melakukan lagi perkara yang haram tersebut, maka itu bisa diterima taubat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau dosa-dosa kecil itu bisa otomatis dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah-ibadah yang kita lakukan. Sebagaimana yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khams wal jum'atu ilal jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun bainahunna idza jatnaba al-kabair. Salat 5 waktu antara satu Jumat dengan Jumat berikutnya, salat Jumat antara satu Ramadan dengan Ramadan berikutnya, ibadah di bulan suci Ramadan, itu menjadi penghapus daripada dosa-dosa di antara keduanya, selama kita meninggalkan daripada dosa-dosa besar. Karena dosa-dosa besar itu butuh daripada taubat, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang paling berat adalah dosa terhadap kezaliman terhadap orang lain. Kenapa? Kita butuh penghalalan daripada orang yang telah kita zalimi. Berat. Kita harus minta maaf, atau ketika ada haknya yang kita ambil, kita harus kembalikan, baru kemudian bisa termaafkan kita punya dosa, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala, beliau mengatakan,
kita datang kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti dengan 70 dosa terhadap Allah Subhanahu wa taala, itu lebih ringan daripada kita datang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan satu dosa berkenaan dengan orang lain, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh karena itu, ya, tentunya bagaimana kita senantiasa belajar, latihan untuk senantiasa menjauhi daripada perbuatan kezaliman, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasulullah SAW menegaskan, az-zulmu zulumatu yaumal qiyamah. Kezaliman itu adalah merupakan kegelapan pada hari kiamat kelak, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sementara di akhirat kita butuh cahaya. Kita butuh daripada yaitu penerang yang bisa kemudian menunjuki kita kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan daripada rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, masuk ke dalam al-jannah, ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pesan yang singkat ini kita bisa menjadi bekal di dalam kehidupan kita, terutama bagi diri saya sendiri. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum bi nafsi bi taqwallah wa hutukum ala ta'atillahi wa rasulihi la'allakum turhamun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia benar-benar dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman, orang-orang yang beramal saleh, orang-orang yang senantiasa saling mengingatkan untuk menetapi kebenaran, dan orang-orang yang saling mengingatkan untuk senantiasa menetapi daripada kesabaran. Jemaah-jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perjalanan waktu begitu singkat dalam kehidupan ini. Maka kita perhatikan daripada apa yang dipesankan oleh Allah dari ayat dari surah yang kita sebutkan tadi. Jadikan iman sebagai pondasi dalam menjalani kehidupan. Jadikan sebagai amal soleh kita, yang tentunya juga bentuk amal soleh yang lain yang begitu penting adalah tawasaw bil haq, dakwah, tawasaw bis sabr, yaitu adalah kesabaran di dalam menanggung berbagai macam tantangan kehidupan ini. Maka itulah merupakan jalan untuk kita termasuk orang-orang yang merugi pada hari kiamat kelak, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minkum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wati ya qadi hajat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma rabbana inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis shalah. Allah
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Istaqimu wa'tadilu wasawsufakum. Teruskan dapatkan safnya. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله